dinalaho mabuat tuan ni godak kami. Di nama kalasol las ni rohanami di baga seperti kianon ima di naung sikop majalo pasu-pasu pardongas saripeon anak dohot boru nami siap bagas joroni tu hattai. Asa anggiat mermula nadengkan mermula nang nauli dia ka arina mangihut pinitani ulon nami di baga seperti kianon. Aronggo hatani nama tua nama dokon asa siajur mula-mula siajur mai mula ni huta. Mula ni rumah yuk may nang mula ni rumah gorga. Mula ni jolma na marpisuk nang mula ni jolma na malumarroha. Baik damang majori hami godang mula-mula. Tema nama lo nami nung ngaribek ko pangiduan nami ima godang mula-mulai noang pe udu tima nama lo nami itu godang sopai. Mau lihat tema di hamunan amalo nami noang pe asang giat mangaliat mahami lihat penggabian lihat nang parhorason asa lihat to kami jodi las ni rohanami di baga seperti kianon asa songon hatani nama dua nama dokon asa tano lihat masai uli mai hatuan nieme bae majori hami godang lihat las di siman nong godang marmeme.
jadi adorang sota pasahat tu raja ni mang boruta dihita kena merdonga tubuh atip bohado pe didok rohamuna marsisi juga kita. Itu. Jadi songonima di hamuna raja ni amang boru nami ala sisada tortor dohita sisada urdot di bagasa pertikianon imana majak na mangido tua ni godak kita nuain pe andong pe tasik kopi di hasahata do sitio tio pertikianon hupasa hatai matu hamuna raja ni amang boru nami nuain tutu pasat tamu tamu caron ima tutu dilay nami doho inang bo nami nung tempa matutu bilang-bilang nami. Ima tutu diar sedaryon. Dilay nami doho inang bo nami. Na mangalap. Pasu-pasu perbagasan siyan bagas ni hure. Ang giyak matutu lay doho tamu inang bo. Jol masih tirok ke mersugot di tengah-tengah di masyarakat. Tabani ang giyak matutu tuwana tu basik borohamu tu aryak kena mangihut. Molope raja ni hula-hula songono perjong-jong nami yang torok subiga las marwahani hula-hula emat memerek kami disalani adongin naman dohatan tutuai dan sudah pulung yang kok sekebelia dan sudah sopan nami tuamu molope si penoni tangan nami dan sudah sedia kerajaan ni hula-hula sadok neng rumah kami laho manong bahamu raja ni hulan nami. Ina bakal? Radia mahamu raja nula. Dihamu permusik nami. Neng rumah kami marsoba tulola nami. Bek kamu ma godang nahu partusi. Nah di jolo kan?
permusik nami. Gawe. Asa boru hak jo kami mana benabei diakka boru do bere nami. Baik kamu aja godang nah upar di godang sabi-sabi. Jadi jumbo lu jadi song ni mang baru asata si kopi dos rata. Mau lihat ya mak asa si torok dakana ma si torok rating torok menang bulung dah. Horas mahami hula-hula na marhamaranggi. Suang songi mahamu na baru nami. Jadi di hamu permusik nami tinahuin na mual tio biname tu panuhatan. Gawe mang gawe. Asa si kop ulon nami di baga seperti kenon. Baik damang majo si tio las padau matu hasahan. Jadi songni madi hamuna saluhuna hula-hula nami. Hula-hula yang niabangan sinaga nasihat samosir. Raja nami nungarade hami majalo di haroromuna.
Jadi setabi di hamuna hula-hula nami marga sinaga at dorang sorry si kopi hamuak katulang di hatani parbu pirnang pinasa muna. Jadi song ni madihita bona ni hasuhuton. Alanung ngariding raja ni hula-hulata di jolota asabor hati ta madaboton nasida marhite soba-sobata. Jadi song ni do di hamuna hula-hula nami saluhu nanang dia karbongan narosian nonarunggu manang siasa mosir. Di bagasa pertikiano diarinauli diarina leheton dinong tolhas samutupo guni alaman nami di jolo ni jabu namar sangapon. Di ini kerajaan nami naing mahami ro madabotok kok kamuna tu jolo muna marhite soba-soba nami. Alai olano pangidon nami raja nami. Molope olat tangan marsoba hami 10 jari-jari pa 10 sada si majujung. Rohai madabotok kamuna. Lasma rohamuna terlumui manang di partodiom muna. Adonggo hatani na petua nama dokon dan sudah ina pulung nang sosakok jadi balia. Tung sudah dohain pergelengom muna ro madabotok kamuna. Molo tungpe pabenan nami na sosadia. Song ni madi hamuna permusik nami. Asabor hak johai madabotok kula hula nami. Ba mamang godang soba-sobai.
Jadi ya terujolo mazo amang baru nami, do ela nami, do namparu nami. tetap Tapi aja lo. nyamu, Mak. Tauloi pangiduan ni rajai. Saya mau tu soboy pe tukolan. Tot dinami pe. Gabi tulang gabi. Maso amate. Gabi tulang. Ibe diamu para musik nami. Asa umeme hami, baru nami do ela nami. Baik mazo amang. Siatur marana, siatur marborui. Pinetti. Nama na forum, amang forum, kakak do yang lain-lain. Pada hakikatnya kami turut bergembira karena pada hari ini pas pertakon matanya hari pas dah lupa sumpah satu hatta mari tema limnei. Ang dia mai jar kon dumune.
Jadi orang namin na pulang udang. Kalau pengalaman hamu orang Jakarta berpendidikan habi huta-huta pendidikan tidak ada. Alai pengalaman namin bawa namin tamu. Molo na berkeluarga. Sebenarnya panjang lebar. Alai secara singkat. Cepat udah ate. Unang dingot to laban mau kesalahan yang kekon. Ingat mana dengan disubi. Lihat tuh ahan orang di mana. Sama timbal balik. Hope nanti. Bororong hasil deruham. Tuh anak ko sila banon. Kurang ingoti. Ari ngotomu. Apa yang baik yang dia bikin ditulai ngasih. Supaya yang namin. Oh, dia kan nomor pariban. Ino, no. dia kan nomor pariban, Poruna mono, nomor pariban. Ayak Giro, jalo, jalo. Giro, halo, Luther Maria. Ekonominya ada di dalam sih. Goyang-goyang, mari bergoyang. Bapak Dina, kena poso. Masa dahi, damang urang. Masa dahi, damang riakan. Kita bergoyang, rapa koki bergetar. Mari bergoyang, bersama musik gondang. Ulang dongeng, hikana mertusuk urang mahika. Mar happy hadari, anau hika. Suntuk di pikiran kan, tarik kon hika. Ruduk di pikiran kan, kita bergoyang. Rapa koki bergendang, mari bergoyang. Bersama musik gondang. Goyang-goyang ke kiri dan ke kanan. Tangan di atas, beri goyang sampai matiku. Tangan di atas, beri goyang sampai matiku. Asik dong memang asik sambil bergoyang ini. Awas si goti, holing lampai mari digiti. Awas si goti, holing lampai mari digiti. Horas. Jadi sok nono ka le. Ibu doa tubuh di dolahan, takas mai rasian nadawan. Bola mamer halak malo, tarik dolaku dopako. Ibu doa tubuh di dolahan, takas mai rasian nadawan. Bola mamer halak malo,
Halo. Si kopi matulang. Oh itu. Jadi dia muna parmusin nami. Gabi gabi. Binua ina tio binaku panguatan. Baik magoda si tio matu hasatan. Ikaw